ampajir lo kadang ini tum kopi pasi media long wang nang kok ma alam ke lalo inut aro so aprang ke la PSLC long kusi alang cekrong kita haso ta choy jing choy an lok chot la pen ke jam han se long dam lo dapat aku congkrak lo aku PSLC long wang tang ni lo PSLC pe aku non BJP congkrak lo amen lagi koilani ti sopi tu lasi inur bangke aitina tumung pi tatung kopi pasi hi congkrak ni nang thani ko labangke tangka kilup tangka pe bahire latum aja ta ching ni lasi tangka pe da aja ta latum claim hai lasan muni nada muni kere lok udah dansri constituency hala bolero pensi khela lok ajo khelo ta lasi lason arlos to keklang bangke itu hai long rifan mi son henodak arlos son itu hai long rifan ke jok wana ge lasi ni tum pudan lasi sodak pe ni tum pinrem lo la aitina timung pi la pengela koilani ti sopi ke chokle me chok che dadak nonta atum ke aprang nang dodun bu presensia choy choy lok asuta la tum kam klem ke hem aru to lunsi la son lo sa por padang kam masih thik the la tum kam le hodai ko sita hedi aje klem kam ta klem up i ta tangka kata tangka nasi litum la tum han condemn lo strongly condemn lo bepeke that it is silong ke wang uta tuliram rong hang phan lok si kang ton iputot BJP party phan noke hako BJP long chidun suere lo kathara amege ve la sarsu kuna se amege char ma pusinili arjun tung du jem hanse phanda ko ane ke sorsa jem hanse phanda ke pachuru ko ane ako non tuliram phanda lato damde ako ke ko ane kang ton ke putot CM tuliram rong hang jahai phanda lasi lason alo soke dat karbiang long e klang tere sigemi ate pima khai long river kogi no latum laso alo so bahani ke keche aso akeng arum sigi dokang tung tum latum ke keche so akeng arum sigi dokang tung lape latum khai ting he latum long ri ting hon he khai long ri phan panung kuk latum tangka luk khali tangka lasi nilihin pen latum bhai ke condemn lo prem non thi lason karbiang long mau ko is best karbiang long ke la kam hing no kam claim nang ne pusinili pachini lo अच्छा क्या है लब्बा हनी नि मरली तुम जोंसी बिस्पी दन जुई पते धनश्री बन कौन कन हक दिलाई पी तो सी बन o latum aitina pen koliani isopi BJP long gidun mangera daket hang kana ho we lasi rat bangge manggunang ne lasi nili pachini lo rat phan laki latum mangge henoda latum ke a karakter pen jenglok kete ta hengnu latum ke lasi ladak apranda PSLC lo ke do huta latum ke kam claim kle kasile hektik hem lok se do lapen BJP long le kam pilok ta latum thang claim apelu thang claim tek kelu apor padam pe bare ke tangka ke chuthap tangka pangrum thap pe bare ke aja de tek kelu tum bahani ki kadong di tadi udah karbiang nong arah doan na pen na cetong dun sosial media cik itu kan ansar nih na tong dan itu kalau ini dak di posisi presmit ini tung donang kok mah alam ti laki lalau alam itu non bit alam tu hihoi alam itu la kalyani la pen aitina
timung ti la tum bahini alam mo futhar ko sini tum tes mi dunang ko athi usia pon ma alang litum ke klem ke dam ani ong ko e pe Chelsea long alang tum pulu dang dudun pulu oi pe setami alang litum hala so hol setami ke klem ke dam mi jini lo oi pe setami to chok lo sini tum accept pom lo umasi tu ini tum asar atum kan hon ko anani alang litum kisu ma patai setami ke raba patai du piglo setami so ke rap alang tum aning kacing so kacing hon ama sawi ay dinah na pen la kalian ni patambah ni ke kalian ni so ke masih la son tak chok he alang nitung ke klem aot asi non alang nitung kiceng ke ipu agency along polo api alang tung gupi ke mata peng ne alang nitung ako NGO long alang tung ko on tudo NGO long ko on dat pen ako alang nitung ciklo jon thom ya mu alang nitung long dun lo nang chuning bili lo ku ni to masar to malong sa ini tung ke NGO ke heluk dak apa nang itu mon na accept tu nang jitu si patai sai ko masar ko makai riwang lo si sara to bang ke to joy bo mi senji bo alang itu maning ipong heno ma heno verbe muni tung ke patai heno verbe bo kwa joy ni kana matang hon susi alang itu han in hon pen alang itu han ni lo accept to delo accept that pen alang ni lu ke wang ani masih ke sung na johan kisung na johan ko pilo ni tung ni family kisu mi te kela long admit job apo nang rap nang ji la so ke rap anang litum a wi pinang tu si saratung ihin ke cerap ke to ko ana ni alang lu a hokpet alang litum rat la pen ili tung kar bidong ria kisum jini lo ako chi wang tu ke alang litum ni sen lo la so kang hon itu alang litum a plat a ria ke lokong pinang tu saratung bido saratung rap don pen pidun lo tangka poisa pen jenglok a binang pen jenglok alang litum saratum do an cirap itu don pen si pidon pen pami et lo release et lo sitame pami et pen aku don kaki klang ko pilo jo alang litum aitina timun pi la pen kalian ni to supi atum mata ot ko pilo nona bangke kuma sipu pio pen aku non BDP long si alang tum aku kipo ogdun jiang ring kithe pa kipo ogdun po kipo on et lo beni non ang ring kithe hektik ako galilan alang tum gari hum pensi alang nitung along arpu abet dat lu tang data hala so pas ni tung arpu alang nitung han than elo EPSL along pen alang nitung secretary president arpu alang nitung han ke than elo abi masa belo member anta abi alang tung sidami non kardulong khopor birta ke long ke ini tung alang nitung laso arpu benama japong ke NC alang tung non da munit kerek lok tu si munit kerek lok tu si pu ke gari hum do alang nitung civin toy si do punon along lasi ini tum dhon sirara tum manghu tu nang ni laki manghu masih manghu tu nang ni alang tum non arpu tu lang pesa alang murid nang bunyi nang kerek tu ke lasi kroy don ri alang ni tum ke laki karbiang long arat atau mapan kang hon ama se anding abelo lapet ini tum karbiang dan det long ri aki sum ke la tum ke jini ni det ajo ini lo alang tu ke mutam ong ke pudam puro tang ke ili aroso tum ke alang tum ke to isi cha sanang tarang tu aki bisa alang tum nama lama buji chatang polo alang tum son ke heno ko ba ke mi heno rang tum plak thek nang ko ta mi la so ke thek ki jo ni si ihi hoi son ta mi ko he ihi sara tum kan chong thui det ako ihi dun thui jui chok la poisa jo ni lang tum la son chong thui ra ta chok he la se ni jong ni tum on siri women hoi pen ke alang ni tum han ke la ke chok che ko si ni tum jong dam la ke alian ni ti so pi la pen aitina di mung pi bang ka la ke chok che thek pi lo lang ni tum ke son ta chok on ni tum ihi dun hoi ta chok ko he non aku biji pi long apan non 2 tarik alang ni tum meeting ko ano ni muni ke pang room ji ko he la ke chok che la ke alang tum la ke biji pi long tamu ko pi tong alang tum ke plan on ni ji ga de la ke thek lor ma lo la ke non ihin ta dun hoi ya pinak asi non ta angring ke thek tik la ni tum khobor tir ta long bom non gari pen muni ke pang room rock ko alang tum ke muni pang room po to la si ni non chuning ri karbiang long edi tum dat hon siria atuma fan edi tum abi men atum han chuni riang tum ke la ke la mang hudun ri ludun ri la tum gang ke la alang tum alle ban chon la ke dang tum nang phar lu la chut georgia tum la ke la si hon siria rat bi men atum ma duta kal la edi kim hon siria rat atum ma jok ta mang hudun nang le kan karbiang long arat tum ma jok ta mang tum ma si mang hudun nang ni alang ni tum ame thangal le phan la ke kalian ni ti sopi la pen la ai tina tim hong pi ban ka la ke alang tum alle phan chon la ke nang tum mang hudun de pen ya pi ko pen ya blouse pen atum hana pa do ita ho ko pen ya apoisa suring koi thong ke pen nang tum han la si to asap ju pi ni ra phan pu nang tum dun de di la ni di hin pen
ijong nang kang tung bang ki karbi non dak ini tung karbia aki sungba ni ke yang nang ditung ma pang ke nang than tedes la nang ditung karbiang lo rata tung ma nang ditung si chini lo ini tung dhon siri non dhon siri ben si tung dak desmit dolo la si la so alama lo ngaput thara pot ke nang ditung la atina la pen kalia nia phana bang ke nang ditung asap tuta alam masi nang tung enri la ke nang ditung phar lo la ke nang chujor la phan lo ka tung ka me klem no gari pen do de sang si dang na sila so gari pen do di sang se adon tien anu tien pan kun koriji anu tien pan adon tatang on damji to ga chitong lo kaling ta lang tum army ponji padok ponji stami kroy don ri laki na kadang ni tum harlu nang chojor ya pan lo laki alang tum an li pan chot laki li tum kar piang lo ngara laki du ka kisung ka tum ke asap kota chini ni laki la si ili tum dak kata sa la pen hu jo alang li ms tong pi tum han pen cheng lo alang tum ke chong thui lok si ke damat ke dam tang sami alang tum ki klem pinak ke so na thar hala so kene NGO long dalang tum chong thui kan da lo kente thik so na thak la dak biji non biji pilong ke join dun dalang tum non ini tum aku kecil dan dapat aku alang tum chong thui ka so na kam sina chok len asalang tum chok che la sini tum women thong sira women man ke ni tum so pot ke tum ke chok che pu si jong amji alo asi ni tum pres mena hoye tum han le pen kar long dak thong sira tum han an chung ni pa di prim lo kasi la so 10 tarik kami ting bang cuma hun masih mang gudun ri ada cuma parlo na ke chojor laki kalau ni tu sopi na pen ela IT na timun pi na tuma bangke laki atun ki puta li jo hoi poisa jo ni tangka jo ni ka nang tu lake itum pan na pa mang ri pan ikhle asi nang itu majok ta dudun dari kata pen mang dudun dari la siyong tum ka do ka we apan ta di tum women don sri women hoi pen na ju ni dia lam ke lalu pardon la ben adun nang tum press media sorti dak ke bang kami nang kami skill perfect lo nili nang for injir bahani tumhan ke pudun jalang se aso to chala sini ni nang surya panggil sini nang on hadjo itu bimena sketchida sampai sama ni alang itu bahani pangke leadership pro pen ke alang ma thelong ni alang tum ke leader awat kali ate nu leader pulo te imang adin lilipi alang tum sang se di leader awat kali leader non ke alang itu jung ale akam sang sistem lo hadang sampai than alang itu aprang ke chel silong sidolo lapen jam han silong ang bonglom dun tulo lapen dak ako chewang tulo alang tu chewang galang tu ke artu gar i han se chewang tu itu man artu nang cipek konsulo ke itu nang itu nang chewang tu chel silong selang itu tu non alang ms to kita alang itu man karakter chini selang itu man men alang itu artu tipe la sojok sa kon bgp long dun jin bang kala ke sin nang mi alang itu man ke leadership ko bang hok da ma thai ma se ba den alang itu ma ate ma jung ale mi thang pok lam na pa ate leader pulute kechisong abang ti pulute alang itu rata kisung kachini na ni na alang itu ma kisung adhusi nang chini chok alang itu ma kisung note alang ni sto bilu wa ko na jong na pulo alang ru medical treatment hasta me wani da dhonsuri sisi timen tame cherap na nasi dhonsuri rasta me alang ekdum bahani lam tama hudun leader je vansi mili nirhin man chuning ridolo alang ekdum ke thangna ta nang ekdum hana hijapon ji sang misana to warang ke japon ku ke khelo alang ekdum ke ate nang ekdum han to warang beng banang uru pena par ke thangna ke khela alang tin nani posalong chong te laling selang ekdum dun bola si dhonsuri rat pani le chuning dun le phal alang ekdum alang ke chipahelu dun ko nang ekdum non 10 tari meeting dun tame alang ekdum nang dun re pansi nilhin ban chuning ri